Demat deoc'h, meriadeg deniel eo va anno. Neuze ur stagiad on e kenver va vaster daou meestra durez var zon erez, ba San Stéphane. Ober a ran ar regi, lavarit veze gisse e kenver renadur ar poulerez, tout ar pez a zo logistik, quoi. Ar regi a zo tout ar pez hag a zo e kenver an ar zorien, pel gomz an ostalerioù, evit gwelout peller evint o tebri, peller evint o kousket, pet a zo c'hoaz ober follenou ent, les feuilles de route, hag a zo lakad tout an deiziadoù, pe an ur vezioù evit mont da zeni, petra oe gisse, quoi. Ba diez un tammik tout ar pez hag a zo gred gant a loar pe bar festivalioù a zo diez peogwir re de kaout tout an titourou en al ler bennak barz da vañ ie setu, ouais, un tammik diez, ya. Ober an draze, misioù, ober a diouviz aozadur evidon, ha ne ket echu, tra o zo c'hoaz, betek dilun pe dimers. Donc non, kemer a ranzer, ya. Tout da logeizou a zo amman, gred meuz vainan. Gwelet meuz e kenver tout ar pez a zo meubloù gant an triporteur ie. Hag a zo dreiz evit kaout ar pez on eus c'hoant. Donc kalz a laboure ie, mais braoué, quoi. Sais-tu? Dreiz eo plijus eo, kalz a labour zo, e kenver ar c'hovit chanchara neuze dreiz eo. Ah bah ya, ne ket ar memestra, normalement ne kenver c'han a loar ne oa ket e santernel, ne me ken barz ar palu, ne oa ket tud evel Thomas Fersen hag a vo ton var c'hoaz neuze, chanchar un tammig e kenver ar programme, traoù nevez zo, mais damzonj chom a raio un tammig e gisse pe chancharaio e kenver ar pez on eus dija gret, mais traoù nevez vo neuze evit ar bloavezioù a jeu, quoi. Ken a vôtre, gars, d'abord.